Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban 6 November 2021. Berita malam tu dipunka enggau pejalai gawa Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ke Sebuyau sehari tu tadi. Pejalai nya dipunka enggau pengawa mendingka telima pemansang ari ejensi ba Opis Pelilih Mit Sebuyau diuluka Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Sarawak ke mega ex-Adun Asajaya sereta ditampung enggau pengawa aum pemberita. Udah nya bisi diatur pengawa ngabas taba projek Blok F Giat Mara, Sebuyau enggau ke High Level Tank Sebuyau. Kepala Menteri mega bisi bejadika pengawa nasih tanah taba projek pengawa berumah bandar baru Sebuyau. Udah nya iya ngabas Masjid Baru Sebuyau sereta terus besembiang solat Zohor enggau ngirup ba endur nya. Kepala Menteri mega ngujungka pejalai ngabas taba Blok A Skim Sebangan Bajong enggau ngirup lemai ba RTC Sapat. Nangkan ke nya ba aum pemberita Kepala Menteri madah, Perintah Sarawak udah ngemendarka agih belanja urung 657 juta ringgit dikena ngemujurka projek-projek ba sitak di baruh Ejensi Pemansang Penuh Wilayah Samarahan IRSDA. Projek yang telah saya luluskan yang akan memberi kesan yang amat positif kepada masyarakat di kawasan pesisiran ini ialah projek benteng. Benteng untuk mengelak air masin masuk ke kawasan pertanian. Kerajaan telah meluluskan untukkan kira-kira 570 juta. 657 juta, 657 juta untuk kita membangunkan benteng di seluruh kawasan ini, termasuklah daripada Asajaya dekat Tanggirat masuk ke peninsula Sebuyau, Sebangan, dan ini akan memberikan kesan dari sudut pembangunan pertanian dan juga jalan di kawasan ini. Ku Datuk Petinggi Abang Zohari sitanya deka jampat dikemansang dengan pemisi perengkaguna infrastruktur digaga IRSDA. Pia mega iya madah perintah negeri udah ngemendarka sitak Sungai Ladong endur skim pengawa berumah enggau tu deka meri pemaik ngagai rayat ba menua nya. Berebak enggau nya, iya mega madah pemansang betanam betupi enggau dagang temuai dipelaba deka terus mansang ba Sebuyau enti Jematan Batang Lupar enggau Sapa Tebing Pantai tembu digaga dalam kandang 5 taun ti deka datai. Ba aum pemberita nya mega Kepala Menteri madah Perintah Sarawak deka ngaga bandar baru Sebuyau sebaka enggau ba Serian. Kita akan juga membangunkan Sebuyau Township, sudah ada dikenal pasti dan kita akan di bawah LCDA membangun rumah yang rumah sebagaimana yang kita sebutkan terang. Rumah mampu milik di kawasan tersebut. Berita udah tu, Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak diatu betuai ke Sekretari Perintah Negeri Sarawak, Dato Amar Jau Samion. Tu beduduk ari Sapi Kepala Menteri Sarawak, Dato Amar Douglas Uggah Embas udah nyerahka penuduk Chairman JPBN Sarawak ngagai Dato Amar pengudah Kunsil Negeri Dun Sarawak Padam berengkah 3 November 2021. Pengawa nyerahka tanggung pengawa nya diatur ba Bilik Operasyen Negeri Wisma Bapa Malaysia Kuching kena hari 5 sereta dikemataka Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah Dato Sri Dato Sim Kui Hian, Sapit Sekretari Perintah Negeri Transformasyen Menua Pesisir Dato Ik Pahon Joik enggau Direktor Unit Pengelikun enggau Penerit Adat Negeri UKPN Dato Doktor Chai Kin Chung. Nengah sebengkah penerang ba laman Facebook rasmi iya, Dato Sri Doktor Sim madah iya deka terus mantu JPBN Sarawak ke diiring Dato Amar Jaul sementara dalam kandang 60 hari nyentuk tembu pengawa bepilih besai ila. Di Matu, Kunsil Pemansang enggau Penyaga Tanah, LCDA, Udah ngatur talima pasal status projek Matu Township enggau Igan Township bepalan ba Opis Pelilih Mit Igan, Matu Hari Empat. Tuju talima nya ngambika nemu pasal status projek nya ke dipelaba tembu Januari taun 2023. Ex Adun Jemoreng Dato Morshidi Diraja Dr. Juanda Jaya maya aum nya minta pelian kededua projek nya patut dikemanah agi awak ke nyadi ikon baru ba kededua endurnya. Kita difahamkan bahawa New Township di Matu akan bermula seawal Januari pada tahun hadapan setelah ia selesai kerja-kerja tanah dilakukan beberapa bulan yang lalu. Sementara menunggu kerja-kerja tanah itu selesai, urusan-urusan pentadbiran yang lain sedang diatur dan dilaksanakan. Kita berharap projek rakyat yang bernilai sekitar 16 juta yang telah diluluskan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri ini akan segera dilaksanakan. Projek township di Igan yang menilai sekitar 24 juta ringgit, kita difahamkan oleh pihak LCDA bahawa urusan-urusan pentadbiran berkaitan dengan tanah, berkaitan dengan desain dan sebagainya sedang giat dilaksanakan. Memerlukan sekitar 6 bulan lagi untuk menyelesaikannya dan insya-Allah projek bernilai 24 juta ini pada awal Julai tahun hadapan akan mula take off, akan mula dilaksanakan. Igan New Township berada pada lokasi yang amat strategik apabila siap jambatan Igan kelak dan apabila siap Second Trunk Road dan jalan pesisir, kerana kita menjangkakan bahawa kawasan Igan akan menjadi laluan utama ya orang-orang yang akan bergerak daripada kawasan selatan Igan, selatan negeri Sarawak ke kawasan utara negeri Sarawak. Berbangunnya menijar kanan unit perkara korporat Kunsian Pemansang Ngau Penyaga Tanah LCDA Saiful Bahari Amra Ramli Mada, projeknya dekat berengkah pun tahun baru ngau di Pelabat Tembuk pun tahun 2023. Dijangka kerja-kerja pembinaan fizikal akan dijalankan pada awal tahun hadapan dan mengambil masa kira-kira 12 bulan. Dan projek ini dijangka selesai ataupun siap dibina pada penghujung tahun hadapan ataupun kemungkinan pada awal tahun 2023. Antara komponen-komponen projek yang akan dibina di Bandar Baru Matu melibatkan rumah kedai, premis untuk cottage industry, iaitu untuk industri kecil dan sederhana, medan selera dan juga pasar basah ataupun pasar tamu. Dan kita ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak kerajaan yang memberi kepercayaan kepada pihak LCDA untuk melaksanakan amanah untuk membangunkan Bandar Baru Matu ini. Dan kita percaya dengan pembangunan Bandar Baru Matu ini, ianya akan merancakkan lagi kegiatan sosioekonomi penduduk di kawasan Matu dan juga memberi impak yang bagus dari segi ekonomi bagi kawasan-kawasan sekitar. Berebak ngonya Dato' Dr. Juanda menghabisi ngabas projek ngemanah tebiang Pantai Igan ngau Jembatan Miek Kampung Sekerang Igan laban dekat nemu ungkus enggau pelin projeknya. Bak sebengkah agi endur Dato' Dr. Juanda bisi limpang menjadi ke pengawal nutup kus ngagak ruti enggau pau nengah projek penuh adan pemansang Kampung Prospek Pelilih Matu. Kena koya sepenyampau RM100,000. Agiah diterima hari perintah besar diberi ngagai gerempung kerjasama Matu bagi menemuka Kop Matu di Kedangatur 9 titik kus serta ngelatih pengerja lebih lagi kaban orang induk bak sitaknya. Kita di arah Matu bertuah kerana dipilih oleh pihak kerajaan pusat menjadi tempat melaksanakan program prospek. Sebanyak 100,000 telah diluluskan oleh pihak kerajaan pusat yang disalurkan melalui Koperasi Matu Berhad bagi melaksanakan sekitar 9 kursus bagi mewujudkan bina insan usahawan-usahawan di kawasan daerah Matu. Koperasi Matu meletakkan keutamaan meramaikan lagi usahawan-usahawan wanita yang pandai membuat roti, ya, membuat kek dan sebagainya bagi memastikan penduduk di kawasan luar bandar mempunyai sumber pendapatan sampingan bagi mengeluarkan mereka daripada garis kemiskinan. Kok ya Kop Matu nak uliah ngelatih raban orang Indo berdagang dalam industri pemakai lebanya uliah mantu nyungkak penatai pemisi sida. Nangkan kenya Sekretari Kop Matu Abdul Rahim Majlis Mada. Raban sida deka bejadika mayuh agi program kus baka program ICT, ngaga kerupuk ikan enggau ke bukai. Kita punya target, eh, kita punya target selari dengan prospek ni, projek prospek ini adalah supaya program-program yang kita buat dia memberi impak, impak dari segi mengeluarkan peserta dari garis kemiskinan, lepas tu meningkatkan pendapatan peserta, mewujudkan peluang-peluang pekerjaan, meningkatkan taraf hidup masyarakat setempat di sini dan juga komuniti-komuniti peniaga kecil dan juga usaha. Latihan-latihan yang berbentuk modal insan yang mana mereka mereka mempertingkatkan lagi perniagaan dan juga keusahawanan serta pendapatan masyarakat setempat. Dato Doktor Juanda udah nya ngulu talimat projek ngemanah Masjid Darul Falah Igan bepalan ba bilik aum Upis Pelilih Matu ke bela digulu Upis Pengarap Islam Sarawak Jais, kontraktor enggau kaban komiti Masjid Darul Falah. Udah nya maya ngulu program Perhati Perkim Prihatin Insan ba Dewan Masyarakat Igan, Dato Doktor Juanda meri pengaga ati ngagai Kota Mas laban udah milih Igan nyadi palan ngatur program nya. Dato Doktor Juanda mega merambu minta Kota Mas milih Perkim nyadi anak iru dikena ngemuntangka sida berandau pasal aktiviti ninting taun. Program agihan oleh Koperasi Telekom Malaysia Cawangan Sarawak adalah satu program yang cukup terpuji, suatu kolaborasi di antara pihak JLC kerajaan bersama dengan NGO yang berada di kampung untuk membantu golongan-golongan yang tidak berkemampuan dari kalangan ibu tunggal, anak yatim, OKU. Saya amat berbesar hati kerana pihak koperasi datang jauh dari Kuching pergi ke daerah kecil Igan, mengenal pasti mereka-mereka yang berkelayakan dan berkolaborasi dengan pihak Perkim Cawangan Igan. Dan ini sebenarnya satu usaha yang penting untuk kita mendekatkan jarak di antara pihak JLC dengan pihak-pihak yang berkeperluan di kawasan luar bandar. Nangkan kenya maya dirandau Chairman Gerempung Kerjasama Telekom Malaysia Negeri Sarawak, Abu Bakar Abdul Aziz madah, ia milih Perkim Igan nyadi penerima bantu sepenyampau RM7,000 dikena nulung raban orang tusah ba menua pesisir ketegal pandemik COVID-19. Kita melihat sumbangan yang telah kita sebelum ini yang kita buat lebih tertumpu ke peringkat bandar, penerima bandar. Jadi pada masa ini kita tahu selepas COVID-19 ini, pandemik ini, banyak golongan-golongan yang di luar bandar juga terkesan. Jadi inilah inisiatif kami dengan kami berhubung dengan pihak Perkim cawangan Kuala Igan untuk kami memberi bantuan kepada anak-anak yatim dan juga ibu-ibu tunggal lah. Satu inisiatif tahunan Koperasi Telekom dalam kami menyalurkan berkongsi rezeki yang ada kepada para penerima yang lah, insya-Allah. Bisik 70 ikut penerima bungkur anak Patu Balu, Noraban Bukai nerima barang sekolah hari Perkim dengan programnya. Berbak banyak Chairman Perkim Pampang Kuala Igan, Ayang Abdul Hadi menggamari terima kasih ngagai Kota Mas, laban udah Arab ke sidap jalai ke pengawak mantu orang tusah. Saya nak mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada pihak Koperasi Telekom Malaysia Berhad atas pemilihan Perkim Igan untuk menjadi tuan rumah bagi melaksanakan program sumbangan kepada anak-anak yatim dan golongan sasar di kawasan Igan pada hari ini. Bela bisi datai Prinsipal SMK Agama Igan, Menijar Palan Internet Community Igan ngau KMKK Igan. Dikena ngujung ke berita. Di Miri, bangunan baru Kunsil Mengeri Besai Miri MBM udah tembu menyana serta dekatnya di ikon baru ngagai Mengeri Miri. Datuk Bandaraya Miri Adam Yii Siew Sang madah, projek nembu ke Miri City Hall baru ngambi awak pengelama 28 bulan. Ku iya, terubah iya suba projek nya disadang tembu digaga 24 Disember 2020 tang ketegal atur mindah betagang PKP pandemik Covid-19 ngujungka projek nya nyau tejanggal. This new City Hall project took 20, 28, no, 18 plus 10, 28 months. Yeah, 28 months. Originally was scheduled to be completed on the 24th of December 2020, but because of the pandemic, has been retimed for another 10 months, taking into account all the MCO as well as some other incidences like a few occasions the workers here were tested positive, so contributed to the delay of the project, if you like. So eventually, now we are completed. So most of the departments who are supposed to move in here have moved in. But we have three other departments remaining at our old building. They were those departments that have more public interfacing, lah, like enforcement, public health, and public cleansing. Berebak nya Adam Yii madah pengawal menjadi kebangunan barunya dekat diatur kena 15 November 2021 serta dekat dikemujur ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban, begulai aku Sima Tawil ngau bala kru Buletin. Berita ke sili agi tau daripada dengan semua laman media UKAS yang kau ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentukan kita subscribe UKAS channel di YouTube. Selamat malam.